Tere, mina olen Heilo. Selles loengus räägin teile, kuidas kasutada multimeetrit elektrivoolu tugevuse ja pinge mõõtmiseks. Eelmisel korral vaatasime, mis on elektripinge ning mida tähendab polaarsus. Polaarsus näitab lihtsalt seda, milline vooluallika klemmidest on katood ning milline anood ehk pluss- ja miinusklemm. Kirjeldasime ka seda, mida tähendab volt. See on 1 joule tööd, et liigutada juhtmes 1 kuloni suurust laengut. Viisime läbi ka katse hõõglambiga. Teil peaks olema soetatud üks multimeeter. Räägin pisut selle 2 väga olulisest funktsioonist ning kuidas seda kasutada. Olen teile varem demonstratsioonides kinnitanud, et ei pea teadma, kuidas kasutada ampermeetrit ja voltmeetrit, siis nüüd teeme selle selgeks. See on eriti oluline, et edaspidi mitte eksida oma vooluahela mõõtmisel ning katsetamisel. Lihtsalt öeldes on multimeeter seade, mida saab kasutada rohkem kui 1 elektrilise suuruse mõõtmiseks. Enim levinud mõõdetavad elektrilised suurused on voolutugevus, pinge, takistus. Just sellepärast Suurbritannia postiteenistuse insener Donald McCaddy vihastas, et pidi pidevalt kandma kaasas erinevaid instrumente telekommunikatsiooni ahelate hooldamiseks. Ta leiutas 1920-ndatel seadme, mis suutis näidata voolutugevust, pinget ning takistust. Kui võtta nende suuruste nimed, saame amper, volt ja oom. Sellepärast saigi tema multifunktsionaalne seade nimeks avomeeter. Pildil näete ühte teist tasku multimeetrit 1920-ndatest. Tänapäevased multimeetrid on kas analoog- või digitaalsed. Analoogmultimeetrit kasutatakse siiski olukordades, kus on vaja tuvastada vooluparameetrite kiiret muutust. Digitaalne multimeeter seda näidata ei suudaks. Elektripinge mõõtmiseks tuleb kasutada vooluahelas voltmeetrit paralleelselt. Põhimõte on sama nagu mõõta veesurvet torustiku teatud kohas. Manomeeter paigaldatakse torustiku külge mitte vahele. Voltmeeter on selles osas erinev, et vajab ühendamist 2 vooluahela kohta, mille vahel pingete erinevust võrreldakse. Kasutage ka polaarsust õiget pidi. Voltmeetri punane juhe ühenda elektrivooluallika plusspoolele ning must juhe miinuspoolele. Ärge kunagi ühendage voltmeetrit otse vooluahelasse. Elektripinge mõõtmiseks kasutame multimeetril musta juhet augus.com, mis tähendab, et see on alati ühine ning punast juhet ehk plussjuhet keskmises augus, juhul kui me ei mõõda voolutugevust kuni 5 amprit. Keskmise augu juures on toodud ka maksimaalsed elektripinged, mida võib veel selle ühenduse kaudu mõõta. Multimeetril on pinge mõõtmiseks alalisvoolupool vahemikus 200 millivolti kuni 500 volti ja vahelduv voolupool 500 volti kuni 200 volti. Aga meie kasutame siin tavalist akupakki, mis koosneb 4 1,5 voldise nimipingega patareist kokku 6 volti. Sellepärast valime mõõtepiirkonna 20 volti. Ühendame nüüd skeemiga, mis koosneb hõõglambist ja juhtmetest, akupaki. Näeme, et hõõglamp läks põlema. Elektripinge mõõtmine toimub alati paralleelselt. Multimeeter ühendatakse paralleelselt hõõglambiga. Näeme, et pinge on 5,95 volti. Suurendades mõõtepiirkonda, näeme, et lugem muutub ebatäpsemaks. Seepärast tuleks alati valida lugemile lähim mõõtepiirkond. Elektrivoolu tugevuse mõõtmiseks tuleb ühendada ampermeeter vooluahela jadasse nagu veesüsteemides ühendatakse veemõõtja samuti jadasse. Veemõõtja mõõdab, palju vett toru on läbinud ning hetkel läbib, nagu ampermeeter mõõdab, palju laenguid läbib elektrijuhet. Elektrivoolu tugevuse mõõtmiseks on vaja ühendada must juhe kommauku ning kui teate, et teie alalisvooluahela voolutugevus võib olla kuni 5 amprit, peate ühendama plussklemmi ülemisse auku. Aga 5 amprit talub multimeeter maksimaalselt kuni 10 sekundit. Suurema koormuse korral läheb kaitse läbi. Keskmise augu maksimaalsed voolutugevused on ekraanil. Meie teame, et hõõglambi voolutugevused ei ole nii suured. Võime ühendada punase juhtme keskmisesse auku. Voolutugevuse mõõtmiseks on võimalik valida 200 mikroamprit kuni 5 amprit. Juba Kirchhoffi esimese seaduse katsest mäletame, et meie voolutugevus peaks jääma alla 200 milliampri. Meil on siin skeemi ühendatud hõõglamp. Ühendame multimeetri jadasse pärast hõõglampi. Selles osas pole vahet, kas ühendada enne või pärast hõõglampi.
lamp läks põlema ning voolu tugevus, mis lampi läbib, on 49,7 milliamprit. Aitäh kuulamast ja vaatamast!